Vamos a ver qué es lo que está pasando en el mundo. Yo quiero contarles lo que está ocurriendo en Francia, porque sí, también tenemos que hablar de lluvias. Las lluvias siguen causando un desastre tremendo. Al menos 6 personas, entre ellas 2 niños de 4 y 13 años, han desaparecido por las lluvias torrenciales que desbordaron el río Gard al sur de Francia. Las autoridades confirmaron que cayó por lo menos 6 litros de agua por metro cuadrado anoche y en todos los casos circulaban en sus vehículos cerca del río sobre un puente. Sin embargo, hoy informaron que se encontraron los vehículos de los desaparecidos, pero lamentablemente no a las personas.